Pea o kou kei kore pe ke uhuwhanga tu e ngahi whadapu. Kai hoko atu pe ai whamatala e tau kamata ke tau hoko atu ki he whakahaere o e mea faka'eiki. Right Honourable ke nolo the Lord Ma'afu tui au lahi. I he lolo tongani ai ni tau
tu he taimini ke hoko atu ki ai houau o e mea faka'eiki. Ko e mea lere ni ai kau polisi whakawhiao, ui ai Elisabeth ki tā komisiona i he hoa koe ni, pia te tau atnaisa tau mwe peau, pia mo mea mai pe ko e mea lere mea ai a Prinisiata, ai a ko e whakahoko hoko ko ia o e whakawhiao, ko e mea lere ko ni a e whakawhiao ku taki mua e taimini kau polisi, pia e hoko mai ai pe, ai mea lere ko ia tama ko Prinisiata, momo ai a i he mea faka'eiki, i he whakahaere, ake ko ia na mo mea ki ai ono whata, i he mei he wharetori a, tataki a e whata e Warrant Officer whikaua matai asi pongi, pia mo ne patuni, na tau kau whakatahai i he ouau ko ia, ko e nuk mau ke i loto be i Vaiola, i he amanaki ke mau hua tu ki tua, he whakahaere o e hoa ko e ni. Te mau ki i mawahe ki mua me he toenga ko ia o e whakahaere, pia te tau whanonga ki pe ia i he ene hoko hoko ko e ni. Ai ko e mea faka'eiki, o si pea e mea lere a ata, hoko mai ai e mea faka'eiki, Lord Ma'afu au lahi. Pea e hoko mai ai pe ai whakahoko hoko ko ia o e whakahaere, ko e tangata eki pare mia malolo. Ai pureanga whaiwhikau toke tā pōhiwa tua ne toa. Oku hoko mai ai ko e whaapa ma kehe whokia. Ko uhi ko e pureanga ia na e loro tonga e whaiwhatongia Lord Ma'afu.
ke ne ma'u le rei pe ai ngahi taimi o ku whai kai whotutu ke mawa o tu koia ki huelo hangai o si awhio foki ai ha ere ia mei huelo hangai ka koe ele tu ia koe i he taimini ia ai polkalama koe whanonga whakaosi seo sai lau si maafu ka koe maafu tukui aulahi ki he tokaanga ko huelo hangai ko seo sai lau si i maafu ai whanau i fokia i aho uloa ki o si ulai o e tau tahiwa nime nima i heni pe i vaiola pea hange pe koia ko toutou hoi kina ai ngahi hingoa eiki koia e whare maafu ko ono whahingoa ki he ne kui koia ko seo sai alau si maafu ai maafu ia ki mua ia David Unga ko e tamasi pe ia e toko taha a David Unga lau si pea mo Betty Green aia o David Unga lau si i pelai taha pe fokia i he whanau seo sai lau si pea mo anau ki he sina Ma'afu o Vaini mo Tokomololo na nako seo sai lau si i he Tonga Side School i he tau tahiwa ono wa ki he tau tahiwa ono fitu o pe foki he whamatala hofi au pito hono kaunga ako i he Tonga Side School ko tama ko pilini sa lai waha mamao pea mo ka self e toki hoko atu ai ni ako ki Nusila ki St. George's School i whanganui e tau tahiwa ono walu ki he ono hiwa pepe he foki ki he korisi hoko atu ni lau tohi ai pea whakakakato ki he korisi e tau tahiwa fitu noa ki he tau tahiwa fitu whaa mawa mai ni ki lawenga maari e taimini pea ku talo lo pe moe kai nga koia e siasi toka i kolo ia kalaisi i o nau kauhala i o nau matapa ko e whakaapa pe i he whakahaere u whai pe foki ki a ki nau tōru katoa pe o ki ai aha honau ngahi api i he lolot i he halafononga ko ia o whai ai e whakahaere o ki ai pe ai ngahi whakaapa e tau whanonga o e whakahaere nai hoko atu ai ako seo sai alau si i St. George School i Whanganui tahiwa no walu ki tahiwa no hiwa pea i he korisi e fitu noa ki e fitu wha koe ngai whakamatala koe ni i he ne ako i Nusila o ku o mai me he family ko mai ia me hono kaunga ko ai ko Miles Worsley o pehena hua seo sai lau si Ma'afu he tau tahiwa no walu ki he St. George School o Whanganui pea nai i he Jellicoe House ko e whare ia na iai ia i he tau tatau pe na ne kau atoi pe ki he first 15 ai akapulu ai korisi ki he tau tahiwa ono hiwa i he tau tahiwa fitu noa na i he Gilligan School i he Whanganui Collegiate School ai pe o be he whamatala ko hono mana ko e akapulu pea mo e hoki ko ngahi feitu koe ni o kutau iai he lolotongani i tofoa tau whakawhiowhi atu ki he spaila koe ni i tofoa ki tau hu ki poutah lolotonga a ene nako e sio sai a lau si Ma'afu i Nusila
I he apia ko koe ni o whanganui. Ane kau ki ngahi polkalama, hange koe sipoti, e whai ki ai lave, ai sipoti. Tau te whito ki he hoki, ko hono manako. E nai i he timi hoki sinia ai apiakoni, ia moe whare kiliken. Ia wefo ki he timi akapulu, tau hepe koe timi akapulu sinia ia ai korisi. Ia he foki ki he timi sinia ai hoki. Koe tau tahi wa fitu whaa ia. Nane toe hoko ai pe ia. Pe koe prefect. Ai whare ko ia koe kolisi whanganui. E ki i whamatala no ia. Koe konga pe ia. Koe ngahi aho. Na e ako ai siosai a Lahi Ma'afu. Inu sila. Tawa umai ni ki pou taha he taimini. O tolu ko ia ku mea. I he tau whamafola. Mei tōpreanga. Tau te whito ki whamiri. O gai ai tari maafana. Ni ongo koe tau whailongaki. I he funga o e tengi hia. Ka kou tui peo ku iai peha whakanonga pe huhu'i. Koe tau whemataki pe i he ngahi teknolosia o ku tau iai i he ngahi ahoni. Whawhauat whoke tau whamafola i kai ke ngata pe i he retio. Ka koe hui koe internet i he live stream i he televisione o ku tau whanonga i whahaere o e aho. Pouta haini ko e apia ni ko lakalakai monu. Na hufi he ne afio king tupo ono. E ngai tau ko mariwa tu e ofisi whakatahataha e ngahi businessi potunga ue a pureanga. Tau pefo ki e whanonga koe ni o tau i matatoa. Mataki e ua. Koe ngahi wheitu o biai ai whakahaere i he rorotongani. Mahino pe i he tau polokalama ai tengi hia o ku whai mei Aotearoa. Koe lahi taha o e koe family o ku iai. Koe dongo tamaiki a siosai a Lahi Ma'afu. Pea mo prinsesi lavinia mata o taone na mea pe mei nusila. Eiki te vita unga tangitau. E fokia eiki lavinia whanga ke homo whare ono. Pea moe makapuna mei nusila pe. Mei e ofa. Oku whawholau pe he ofa a kakau. Oku tau iai i he lorotongani. Alo marie, koe konga mahu inga ia o e o wau o e aho, koe ne lao leleia natula. Ke whai aki e whakakato e mea faka'eiki. Ko whakahaere me i Aotearoa. Pea koe i he otu wherenite. Ke whakakato ai ki he welo hangai. Wa o mai e whakahaere he taimini ki he palasi ko vila. Mahino pe no teu ai ai kupu o punau kau whakataha i e tengi hia o e mea whaeiki o e taine prinsesi la tu whipek tuku aho pea mei kempela
Ma'afu tuku au lahi. Kia ngai api o e family. Ke whaha ere I hono toka anga hono api mau. Au hifo atu ni he I tufu mahina. Ke tau hu atu ke vai ko puna. Te moi kainga o la waka. Ai tahia o ngahi pouturiki o hahawea. Hahawea lahi. Ai kainga koe ni o la waka. Whaifatongia foki a hahawea lahi. Ake koe ia ku kau he whakaha ere. Nopele vaia. O fohi. O tui wakano. Pe foki kia whiala kepa. Pea mo la waka. Pea mo la sike. Ma wafe he taimini he spaila. O hangai ki he Tokomololo. Tokomololo. Tari mea ha whoka moe ka inga hawea tama. Pea moe ka inga mei he hufanga lupe. Kau mahino pe ko no tofi'a ni. Kau kamata pe mei Tokomololo. O si tālolo pe ai ka inga heni. Pe whakahaha ai whakapapa. I he lolo tonga nia. O mea mai pe tau live stream. Moi ata. O mea mai pe tau ata. Ai whamafola koe ni utau iai. Pe foki he letio. Letio tonga ulaki. Letio FM Ivanoa. Pe foki ki he letio walfit poini ni ma. Broadcasting. Ai ngai whamafola koe ni. O tau kau whakataha tuai I he hoa koe ni. Ko sio saia lausi I Ma'afu. Nai tupu hake ia. I honau api whakawhamiri pe ko lo whakaitamaki. I loto nuka lo whaia. O te tupu hake ai. Ia moe ne ngokui. Ko sio saia lausi. Ia mo anau ke sina. Ko hoko mai ai pe ai. Ni ako mo ne folau ko ia ki nusila ya mo ne foki mai o hu ki ngaue ia hotolo ma asi o tau tahiwa fitu ni ma na ka mata ai ne folau ko fatongia ake nolo sio sai lau si Ma'afu e potu ngaue o ka utawa ni afio ke I Tokomololo o mea mai be o koe kai ngai ni o tālolo be I e kauhala hunou o nau fofonga ko hi koe nau whakapa apai tu ke heange hono teu o e lanu uri pia mo lanu e pareti o lanu e kaunga o ngoi mo mamai o kutau whanonga mo ia I he lolo tongani. Koe ngahi tofi'a Koe hoko atu e o ia koe laftani ua. Ia ka matai ni whaifatongia. I he tawhaaki o ka ate whakalanglangi ai ne a fio.
E lolo tonga e ne whahoko whatongia i he potu ngaue. Nā ne maua i e lākanga Keke he pē. Ange e koe tak patuni. I e ta whaaki o ka te whakalanglangi. Ai ne a whio. Koe ofisa ngaue. Whakaetimini. I e uri ofisi o potu ngaue. Pea hoko atu ai pē. Koe no lākanga koe whakawhiao. Ki hene a whio e la au e kuonga hono whaa. Ko tau wha hau tu pou wha. Me he tau taha hiwa walu tolu. Ki he tau taha hiwa walu kiwa. Ko ngahi api o Tokomololo. To e unu atu ke tau ofiange ki puelo hangai. To e tokolahiange e ka inga. I he nau tālolo. I he kauhala. O whahahai. A e nau whakapapa. I he lolo tongani ia. Koe whaifatongia ia o e hoa koe ni o tau kau whakataha tuai. I he whaha ere o e mea faka'eiki e Nopele Ma'afu tukui au lahi. I he tautaha iwa walu noa. Nā ne hoko ai koe ofisa whakatau ke ia e potu ngaue sotia. I he potu ngaue ki muri a Tonga. Nā ne pule he wa tau uta ai potu ngaue i he tau tahi wa hiwa taha. Pea moe wa ako ai sotia i he tau tahi wa hiwa wha. Nā te uia ki he whatongia e whawhi ao i he tau tahi wa hiwa walu. E he tau ua whe. Nā te whotu uia i he lākanga koe pule i he wa tau uta. Ai potu ngaue o aue peke aho nā ne tatau ai e ne mawai pe moe sotia. Pea rotonga ne whahoko whatongia e potu ngaue nā ne maue ngai whangamari ako i tua pule anga pe pe whoki whakaloto whanua. Nā e kau whoki a laftani kenolo so sai a lausi Ma'afu i e ngaue whamelino na whahoko e sotia tonga i Bougainville i e tau tahiwa hiwa whaa. E whaki ki ai ai me tari whalanglangi. Rotonga e ne whahoko whatongia ma atu pou moi whanua. Ko e tau whakatoa e ua nima ai ni ngaue whakakautau. A wau e ne ai whakawhiao pe moi whakahaere i Tokomololo ki he whama ai ahi ko ia ai potu ngaue ngaue. E whoki ki he ngahi tawhaaki ko toa e whaifatongia heni e ngahi tauia e ngahi langa whakalakalaka o e tofi'a o Ma'afu. Ai ni o ki ai e whahi anga papa ko e ni Tokomololo ko ofisi e ngaue o kunau heni ko toa. Ai ngahi whaifatongia ko ia pure anga. Tau te hao ko ofi mai e taimini o kauhala ua ai whawhi au e taimini me he kāinga. Iongo kauhala whakatau os tā lolo pe ai a e kāinga ke whahaha e nau whakapapa i lolo tonga. Nai whanofo whoki ai hingoa Nopele tuwha holo ai Ma'afu tukui au lahi i a seo sai a lausi Ma'afu i aho tolu noa o okatopa o e tauta hiwa fitu. Tau whakawhiofi mai taimini ki he manga wha i Tokomololo. Ke awhi ai e whanonga ai whakahaere ke hanga ki huelo hangai. E mohangai momeniti te tau hoko atu ki ngahi o wau ko ia o hono whakakato ai mea faka'eiki ki hono toka anga. Ki muini mai he whahoko whatongia a Nopele Ma'afu tukui au lahi o ni ngaue he kure anga pia mune te hoko atu
ke wharearea o Tonga. Nei kamataia, e tau tau wharearea o i wafe Ma'avalu ke i wafe Hongofulu. Koene mau wafe matau he taimini, i e mga wha koene i Tokomololo, ke mau hoko at mau tolu ia. Ke welo hanga i whakawau ki ai. Ai whakahaere. I e taimini foki, o ki ai rewa ai liriu o e whakahaere. E hoka tu rewa he taimini, ki he ngahi whakawhiao ko ia, me he tautau tutuku ai nea whio. Whadonga e o ku iai mesia sia meri la tu. O e tataki mai kau tau tutuku ko ni ai kau tau ai nea whio. E o iai pe mo e kau matapure. E hoka dwewa heni pe mo e ifi ai kau tau ai nea whio. Ke whakahaere o mea faka'eiki ki hoko atu ai i e taimini. Koenu mau ki whakahao pe ke mau tō ki mua. Ko i ke hoko lele i pe. Iai mo ngahi patuni. Ai kautau, ai nea whio, pe he tautahi. Ai ko ngahi wa'afukia. Na e takitau ai asio sai alausi Ma'afu. Tawa umai kia he taimini ko ngo konga kau ai kau tau ai nea whio. E whai ai whakahaere. Ko koe ni ko mau a umai he taimini ke hoko a te whakahaere ke huelo hangai. O mea mai pe ki ai i he ongo patuni. E tataki a ki he whawhiao o e whakahaere o e houani. Koia o mea mai kia i he taimini. Hoko atu e whawhiao. Ko ngahi tau pe ko ngahi tūma koe ni o kia i ai kau sotia koe ni kau tau ai nea whio. Nai whaiwhatongi ai pe a seo sai a lausi Ma'afu. I e tau koia e ua fulma anima malo o e ni whaiwhatongi ha. Whakautau, mai kautau ai nea whio. Kei hoko mai pe ai whakahaere. E tataki mai pe Pinisiata. Hoko mai ai pe ai mea faka'eiki. O e tataki foki o e laka koe ni a Tokomololo. Pea mo e whakahaere ki huelo hangai. Command officer o me tataki ka toa e ngai patuni o mesia wahai.
hoko mai be e whakahoko ko ia o e whakahaere na e whakahaere mai ai mei vaiola. O kuheni mea mo e kau whawhawhonga. Rorotonga whoki a e whakahaere o ku o si whakanofonofo a huelo hangai i he rorotongani. Koe nahi ngaue ola a maafutui au lahi i he wharearea o Tonga. E hu he tau wanoa noa walu. Ano whiri ke ne hoko koe whawhawhonga ia whika ua o e hoeki Nopele o e waiwhanua Tonga tapu. E wafe mahiwa e whanofo ia ke he lakanga minista i atakai o whiriuri waki o ea. I a hono September o e wafe hongo fulu e whanofo ai ko minista e whanua o e savea mga koloa whaina tula. E taimi fokia o e tangata ki paremia o Fred Severe o Lord Severe o Vailahi. Tau wharearea wanoa tahanoa ki wanoa tahwha na i toi whiri ai pe i e whawhawhonga no pere whikaua o Tonga i e wharearea o Tonga. A wha o Sanuari o wanoa tahtaha na i kei hoka tupe i he lakanga minista o e potunga o e savea o e ngahi koloa whainatula o e whonua e whoki he potunga o e atakai o e whiriuri wake ea e taimia na e tataki e pure anga e paremia lo tui wakano. Hoko mai ai pe e ne ngaue whakawharearea ki ua whetā whitu to e whiria ki he Nopele ai pe whikaua vai whanua Tonga tapu. E ne to e to'o ai mga hilakanga o kau ai ai potu ngaue kau tau e ne awhio. E taimia e gini paremia ko pekia o Samuel a Crispo hiva. Hoko mai ai pe e ni ngahi ngaue whawharearea. Ano toutou ui ki whawhawhonga Nopele o e wahi Tonga tapu. Whamui taha e ni i e taimi o e pureanga e paremi ai e whaiwhikau toke tā pōhiwa tua ni toa. Koe aho tahataha o ti se mau wanoa e toi whanofo ai hene a whio king tupo wono ki e lākanga koe tokoni paremia o Tonga. E i he aho tahaua o Sanuari o i wanoa wataha na i kamata i e tariui a Nopele Ma'afu i e wharearea i hono lakanga ko e tokoni paremia o Tonga. To e holo ai vave ko ia o e whakahaere to e māmāri ange e tau whanonga e whakahaere i e loro tongani. Ko seo sai a lausi i Ma'afu e taane ia mo Princess Lavinia mata o taone i e tau tahiwa walutaha. E iai na hota maiki mo eiki te vita unga tangitau e mo eiki Lavinia whangaki reono makapuna e toko walu.
na pekia princess Lavinia matau tau ni peo ku toka moia i heni hangai toke lau peo hange koe mea a Nopele Ma'afu tena toka whakataha ki hangai toke lau Ange pe koe ka pau mo pe mai e tālolo pe ka i ngā toe tokolahi ange me he ongo kauhala whakato osi mohono teu o nau ngahi nofoanga ke hoa mo tāu ia pia mo nau whamawai i o nau eki ia koe tofi'a o ia he taimini tau pa'o mai ke tau ofi atu taimini ke tau hu ko ia ki welo hangai koe konga o e family o tau tofi'a o i he lolo tongani wana manai ki mai ai ifi ya mo whakahaere ma'ua te taimini ki he matapa ki whai ha hoko atu ai whakahaere ki ono api mahu ki welo hangai toi tokolahi ange pe moi kai ngā e tau wa'o ki tau hu ki loto ia ia he taimini ako ia inu tau ia i he rolo tongani ange pe ko ia ko no whakaere o i mea faka'eiki o i rolo tongani e tō poko atu e ngahi whomatala i loto i welo hangai ia ia ulang mata moala ia moe pau whai whatongi ame iai o mawahe ai mea rere whawhiao ai kau polisi e taimini kai hoko atu koe ni koe whanonga whakahaere aki pēa kau ai ongo patuni ko ia ai kau tau ai nea whio tau iai loro tonga i he houa koe ni i tonga i he hala koe ni kuelo hangai o iai pe mo tau whanau hiki koe whanau lautoka e pe whoke ngahi whae o nau kau whataha i he whaapa i he taimini
Lahi aho whaosos. E lau mahari e a ma'afu tuku i au lahi. Nei wholau ai ki New Zealand. I whahauka no toka ngā i whakawhaito. E a pule lulu ia ka whitu e peleri o i wanoa wataha. E koe ne mahino pe ki ai i kai lava ki whakakato e whaito o ia. E koe ne whakaamu ia ke whoki mai pe. Ke whoki mai pe ki tongani. Nā ne tatau mai i heng o au sāpat. Kono tahaua di Sema o i wanoa wataha i Auckland City Hospital. E ai pe mono hoa o uraki mata. E nai toki whawholau mai ia, whahaere mai. A hoto unoa o di Sema o i wanoa wataha. Koe ahoni, whakaikeka. Ano mea whakaiki i ono toka anga, i malae ko kuelo hanga i heni i e Tokomololo. Ke ta toka ai, i ngoe tahine ko prinsesi, lavinia mata o taone. E whoki ki hena kui, o hoa mo whare ono. I aho nia, koe aho i au tohi ai e historia. Koe aho tolu ia o Sanuari, o e wanoa uoua. Koe whakaua uia o e whakahaere e teri o anga o kuelo hangai. O teu ia, e te tau toki pūpiloto. Te mō mea mai ai ke teu, o whai, ke haa tau tono. Ke teri o anga, pe moe toka anga, i mo unga. Heni foki e whakawhea o koe ni o e whakahaere anō ngō whiwhine o heni o i Nopele Ma'afu Saris i ka whiri lava o Saris i ka whiri lava o e whakahingoa tama ia ai tahine ko princess la tufu i peka tuku aho o tonga e ne mai moa i si amane. E foki ki a meresei ni alalate ko whahingoa tama ia ai na kui ko tupu o pulot waia e heni ko whawhiao whaos ko whahinge heka ai Nopele Ma'afu tui au lai. Whatongia hahawe alahi e foki ki hono o wau e tau do kau whakataha atu ai hono whakaiki ki atu ia o Tonga ai o wau e mea whakaiki e taimini e tau tuku atu he ai whamatala ki a urakimata moala ke hoko atu mei ai a tau hoko atu pe mei ai ai o wau e mea whakaiki i lolo tongai malo urakimata.
Pea o Ma'afu ki koe ahoni. O ko whakahai e kautau e nea whio ai whakaapa-apa. Koe whakangei ke taha na ane hoko. Koe sipi ngā lelei i he whanonga ai pot ngaue. I he tō whatongia ai pureanga. I he ngaue ai tamatu i o Tonga. Ki he nea whio ai tamatu i o Tonga. Ko tau whāu te pōwha. Ko e kau ngā tengihia mo e whakaapa-apa. Me he kau sotia ko e hoa ngaue. Ko e kau tau e nea whio me ngai whanua muri i Tongani. No Sila, Australia. O ke ai mo ngai kupu whikau aki. Me i Whalanse. Kai o Ma'afu ki. Me i Amerika mo ngai hoa ngaue e ngai polokalama whakalakalaka. Ai kau tau e nea whio. Ko e whakahoko whatongia. I he taim ta tau pe ko e whale tōria. I he tawhaaki whakatoke lau o huelo o hangai. Ko e whakahoko whatongia me kautau e nea whio. Amanaki ke kawala ke whata ai me faka'eiki. Me he mea lele whakahaele o e mea faka'eiki. Ai whatongia o ko whakahoko me kautau e nea whio ko e whakaapa-apa. Ko e tahi toa. I he ngaue o skemelenga. I he pot ngaue. Kai o Ma'afu ki. I he wharearea o Tonga. Mo e pureanga o Tonga. Ko e whatongia tupo ape o whakahoko me kautau e nea whio. Kia pot ngaue. Ko e mea faka'eiki o ko whungani ai i e malu-malu e whuka o Tonga. Ka e pehe i he whungani o e malu-malu e whuka o Tonga. Ko e ngahi me tari whakalanglangi. I he taim tatau pe ko honoangi. Ki e ngahi ngaue kotoa pe ke whai ai whakaapa-apa. Me ngahi ko ngā kau. Me atek nau tolu o nau whakahoko. Ai whata. Ko e hau eiki o i whanua. Ko e kai ngā ofa. Ko e kai ngā lotu. Mo e taha kotoa pe. Nā o kātoa ki o lunga. Ke whakaha ai whakaapa-apa. Ko e whakaha ele o e me whakaeiki. Aia o ko iai ai wakai. Ke he whakaha eleni. Pea mo e whakaapa-apa o ko whakahoko. Ko e amanaki ke whakatoka. Ke toka ai mea whakaeiki. E whale tōria. Ko ngauhi. Pea teu i. Iai whoki ai lawe. Ai he whiawhini ai ahoni pea mo e malu-malu pe. A fua. Alomari e pea na tula. Ka o ki ai wakai. I he tālolo. Ai kāinga. I ka whirilawa kai o Ma'afu ki a mele seini alalate. Pehe ai wakai ki he hatufunga. Takawale i mo unga. Tō e la aoe o tutonga. Ma'u hei lala piki pea vela. Ko tā kapue pea mo e whatongia tupua.
ko e mea faka'eiki ani o ko whakahaere mai ki e whale tōri a. I he kaunga whakahoko whatungia, tata ke he komsoni whamapura lea Tonga mo he warupitu poinini ma. Ko merie lau kaunga whakahoko whatungia me i huelo o hangai. Mahalo pito e urakimata pea koia, koe o wau, koe ni koe o wau faka'eiki, koe o wau molu malu. Hotau kau whakataha tuai i he houani. Koe o wau he taimini ko kau whata. E kawala ko ia e whata. Warren officer whika ua matai aspongi tataki e kau whata. Ko whairewa e hoko atu mei ai o wau o e aho. E tataki ve foki ai o wau e mea whaiki e hono kai ngalotu sia fitu. A fio e hau o Tonga king tu bono. Me foki taine kuinina na spau. Taine princesi salo te mafileo pero le Twitter. Koe tātai Palestini sia fitu pasa fanueli mataere. E lau maria maoni oni haere mai o kau moho kakai. Mana wahe gihe o toa, pe atua e whamalo gia teia, he kua hokosia e feitula o e ne whamau. Pe hu gia teia, nane ngauhi ai langi mo mamani. Pe moe tahi, moe ngahi matawai, o e ngahi vai, ke tāpuak mai e Sihova.
mai ko e taimini foki ai amanaki whakaha o e ngahi whakapapa ko e toko pale ha ele mai ai nea whio ko e tui o Tonga ko e eiki pole ke ene kautau ai nea whio ai tama ko tupo wono ai au ko whakahoko ai e o wau o e toko pale ta kapue pia mo e whatungia takawale i unga to e la ao e o tutonga e ongo ta whaaki hau iau e whanua ko e hau toka i huelo o hangai. Ko e whakaapa-apa. Mo akia o e wau o e whakalangilangi. Ko e whakaapa-apa ke e Nopele Honourable ke nolo e Nopele Ma'afu toko i au lahi. E nea whio koe tu i o Tonga. Pea oko i ai whoki ai amanaki. Ko e huhu'i ki Nopele ai ne a whio. Tēnā whakahoko ai Honourable. Pea moe whakaapa-apa. Pea moe toko o e pale. Ki huelo o hangai. Taim tatau pe si longo. Pea malu a hono ea. Whakahoko ai ai whakaapa-apa. Ia no ngā moe fiemalie. Mamalu pe ai aho. Ko huelo o hangai e whakakoloa. Oi aho koe ni. Ke faka'eiki he kau me faka'eiki. E Nopele Ma'afu toko i au lahi. Hau e Nopele nea whio. Amanaki ke hoko mai. E o wau o e toko pale. E Nopele tui hangana. E Nopele tui wakanoa. E Nopele vaia. Kai o Ma'afu ki. Ai hau e ki Nopele. E Nopele whai whikau tui a whitu. E Nopele nuku. Pea oko si longa whoki. Hawai ata. Kai o maa ata. Tui tofu. Pea mohala kakala. Ka koe hau e ki Nopele. Ke whakahai whakapa-apa moi manatu. E Nopele tui wakano. E Nopele tui hangana. Whakahoko whatongia me hatu whunga. Ko takawale i mounga. Ko e hatu whunga ia. A e Nopele me i Tokomololo. O Ma'afu a toe la awe o Tonga. Whale kolotonga o huelo o hangai. E Nopele whakatololo. Mo e huhu'i ki Nopele. A e nea whio. Whakapa-apa. Kakato ai whakahoko. O e whakapa-apa ki he hao. Ki he o wau o e aho. Hoko mai ko e ki palemia malolo. O e pureanga Tonga. Ka ko e pureanga nai hoko ai ai pekia. E Nopele Ma'afu toko i au lahi. Sio saya lau si. Ko e toko ni palemia. I he whakahoko whatungia me pureanga o Tonga. I ai whoki ai lapei. Ok ai pe hono. Whakaapa-apa make ai ongo.
Koe uhi koe eiki Nopele. Koe eiki Nopele nāne loto aki ngaue o skevelenga mo whai mate aki. Ngai whatongia ai pule anga o Tonga ke atupo ke nea whio mo hono whale. Whakahau I whakapapa. Koe ngai mō meniti molu malu o e whakahau e whakapapa. Toka me he whale tōria. Right Honourable ke nolo e Nopele Ma'afu toko I au lahi. Koe palinga hua kamba me liku. Ai au wau o e toko pale. Puleanga ko ia pohi watu ane toa kono whalanglangi I o e puleanga na lolo Tonga whai whatongi ai. Hei na nea ufo ko ia ke tokon pare mia na whanofo ia I he ahtahaua sa noa taha. Ne tari e whaleare a Tonga I hono lākanga ko ia ko e tokon pare mia o Tonga. Hili hano whotuu e aho tahataha o tisema o I wanoa. Lākanga maolunga ua oe ki puleanga o Tonga. Ta o e wofuluma anima e ne whaiwhatongia I he puleanga I he kautau ane a whio. E te hoko mai e pe ki he whalearea o Tonga. Ua o mai. Hoko atu ai pe. Lucila, Tiffany, Papington, o Shaina, te nau whakahae, nau whakapapa. Kau lahi e o Britania ki Tonga ni. Tolu, koe kau whapofonga whakadiplomatika ia ngai whanua muli I Tonga ni. Koe o wau o e whakaapa-apa. Koe mea faka'eiki. Lau. Ai ai fuhei la ko tu I loko mana. Nai hoko ia koe akau tupua.
Pea iai, pea mohono wau hei la, ka kua tau noa i he ahako e ni. E tau la kai no tō, o e tau fo o wanoa uowa. Iai fōki, ai amanaki, ki he hoko atu ai o wau o e toko pale. Ko e ki tau a ene a fio, ki he kautau ene a fio, pili katia, e Nopele Ma'afu whela ke. Ko e mea faka'eiki, ai kau ngau i maoni. Ko e kopo i he ngaue, ko e kopo i haa hawe a lahi. Pea mana ai kau sotia me ani Whai whatongi a Nopele Ma'afu i he tau ene a fio. I he ngahi tawhaaki na whai e ngahi ngahi kautau i o tumuri. Eo ku na e lalanga me iai e ngahi wā ngaue. Mo e wā whengaue aki wā ofi au pito. Ai kautau ene a fio i tongani. Pea be foki ke ngai whanua. Hange ko Nusila, hange ko Australia, Ania. I he lorotonga ene whakako whatongia me he kautau ene a fio. I ne tataki mai e wā tau uta ko ia ai kautau ene a fio. E whakapa i he kautau ene a fio. Ka koe o Elda Tonni Whanokala. O e wholwholaimi, ke kamata ke o au mamaf, o e pongpongini. E koe himi manako veni o e pekia. Ke mō kātaki.
Neongo e ku vai vai. Ko i kai te uke I lata I he mamani. Te ulaka e nā ulawa whakawhetai. Kau ang Tulo watu, mo mea hifo ke tau lotu. E si hoa maa koe tui o taimi mo I tanit. Ko koe ia io, ko koe ia nā ke iai. Pateke ke iai ai pe. I e tau tangata mo e tau tangata kotoa pe. Pe e whai ai pe o tangata. Pe a tangata. Ai a whiona o fumata e hoste o lang. Ai salabi mi mo se lafi mi. O nau kalanga e kina o mauni oni, o mauni oni, o mauni oni a si hoa sabati. E o toa maf maf. O kawai, pia mo e pangai. Huelo hangai. He aho koe ni. He fumata e whaababa ki a whiona. He wawhio I heni. I he pangai ni o huelo hangai. Ai hawe o te tonga. Ai tamatui. Kote po wano. Ai tahine kuino e taloni. Pea mai whare o te po. O mea I hene tahine prinsesi. Salote mafile o tuita. O hene pea mai tama. Pirinisi. Ata. Pirinisi ata. Pea mo ho'eiki. Whawetai ki a whiona. O hene.
a kau tiplometi ka fonua. Nau tole kau whawhonga preanga. Pai kai ngalo i lo tuni. Ai mau whakakau kau. Ke whare o Ma'afu. Ai plonga o hoko i he whanua. Wongo. Pea ongo ki a loto ko tape. Ke na awhiwhio. Hou eike a whanua. Kau maa e kai ngā Vaini. Tokomololo. Kau ngaue whakapureanga. Pea mai ka kai o Tonga. Whaketai atu ki a whiona. O gai e taimi ke whai ai hono tokanga i kina ai a whiona. Wafe mai. I e pangai o hangai. I hoa koeni. E tangata i paisteni o sesi. Whaife kau whanueri mataere. Kau maa kau whaife kau. Kau hi ko tokanga i kina e wholafonga e whakaheke he kanki. Ai egi Nopele. Ka koe ulo hahavea. Nei whaifatongia. Ke hau e whanua. Kau maa e whanua. Ma whamare more ati ke a whiona. Hifa mai lau maria maa ni oni. Pek hanga maa ku pusi. Ai tō whatongia ai aho koe ni. Kau mai ka mau ngoi o ka kato e mau whaifatongia. Wholafola mai e wholafola. E tāke kina ke whikau e aho koe ni. Pe whaia ke whakaeke heka. Ai whraua e Nopele Ma'afu ke au lahi. Pe kai ngata i taimi. Ka ke hawa tu ki tā niti. Ia aho amui. Mau kore ngai leleini ko tape. I huafa o Sisu Klaisi koe alo. Ka koho mau whangamo ui. Amen. E Sihova, ko koe ho mauhu whanga i e tau tangata ko tope. Te ki ai whakatupu a ngai mo ngā. E te ki ai te ke ngauhi ai whanua mo mamani. Io, talu mei mua wa ua tangata ko koe pe koe o tua. O ke ririwa e tangata ke auha, bea ke pehe. Ta whoki, a ki motolu ai whanau ai tangata.
E o tatau i o ao e tau e a whē mo e ane awhi i hono Hili ange ia, pe mo e reo i e po. Ke awe a kina au tolo hange koe awe he waita whē, o nau hange koe mohe, i e pongpongi, o nau tatau boi mo huku o tupu hake. I e pongpongi o kulau ma ui uia, pe tupu hake, i e fia fi, o kutu usi i foia, pe mai. Hioko ilo mo ui a hoku huhu'i, pe e tuuia i mamani e aho whakamui, pe ka osi hoku kiri, pe a mau hoku sino, te kei mamata i hoku kakano ki he otua. Aia te mamata ki ai ma aku, pe wakai ki ai hoku mata, pe kai hataha kehe neongo ai auha, hoku ngahi kupu i sino, ia te au. Aia koe whaiwhikau ia, whaiwhikau sione e tau whalomo, moi pot wholofola, pe kia whaiwhikau hei lala whia moi ata. Teo mai koe whahiwa i en Bloomfield, moi hiwa whakatahataha, kai ngaloto e siasi a ho fito, koe fōu ki api. Ko kite a he mani, pia koe api ma oia. Koe whakakoloa iau e aho koe ni. Lahi
Ka bēna e toko taha, e whewhe ono whotu ai mate, ke e sino whe de nau hau ai. Koe mare koe, koe aku ke tūtū e o kai te ke whakakeia, o kui kai o kapau e kai mate. Pea koe mea koe aku ke tūtū e o kai te ke tūtū e sino koe ai tupu. Ka koe foi tenga pe, koe wite nai, pe koa foi tenga kehe. Ka ko whaki kia e o toa ano sino, koe ne whaiteria pe ia. Pe ki e tenga takita ano sino o ona. O kai koe sino, ka kano, ta tau pe, ai ka kano kotoa pe. He koe ai, e sino ka kano, koe taha o e tangata. Koe ka kano e taha o e whangamanu. Koe taha kehe, koe whanga i ka. Mo e taha kehe, ai whanga monu manu. Koe e whaipekau asa ki walo. Pea oku iai foki ai ngahi sino whakalangi, mo ngahi sino whakamama. Ka aku taha pea nau e whakalangi, pea koe whakamama oku taha kehe ia. He oku iai nau e taha o e la a, mo e nau e taha o e mahina, mo e nau e taha o e ngahi whetuu. He oku whai kehe i he nau ai whetuu e taha, ki he whetuu e taha. Pea oku pehe pea e tau tuu ai mate. Oku tūtū ia i he au auha, oku whakatuu hake ia i he tae wha au auha. Oku tūtū ia i he whakarielia, oku whakatuu ia mo e nau. Oku tūtū ia i he vai, oku whakatuu ia i he malohi. Mai pot wholofola ia, o ko mai me kau whaipekau se as au whitu, whaipekau si o ne naulala. Ko whaipekau sop-sopu whalatau. Oku tūtū ia i he sino whakakakano, oku whakatuu ia i he sino whakalau maari. Oku iai ai sino whakakakano, pea oku iai ai sino whakalau maari. Pea oku tohi o pehe koe uraki tangata koe ātama, nai ngauhia koe lau maari mo ui. Koe ātama whakamui, koe lau maari whakamo ui. Kanai kai mua ai au ku lau maari ka ko ia ku whakakaka no, kai toki hoko ai au ku whakalau maari Koe uraki tangata o ku meihe kere, o ku kere ia. Ko no ua o e tangata, koe eiki meihe langi. O ku hoko ate lau wholofola ki a pasta temsi tukia. Mei kolonga mo niutoa kai ngalotu a fitu. Hake koe kere ia, o ku pehe whoki a nau tolu, o ku kere ia. Pe hake koe ia o ku meihe langi, o ku pehe whoki a nau tolu, o ku whakalangi. Pe hake koe tau i he tatau o e kere ia, e tau mau whoki a tatau o ia, o ku meihe langi. Pe kou tala eni e kāinga, e gai wha mau e kakano, mo e toto, ai pureanga o e langi. Pe au kai wha mau e he au ha, ai tae wha au ha. Wakai, o kou whakahaha mea fufu ka te ki moutolu, e gai te nau mohe kotoa pe, ka te nau ririu kotoa pe. I he whakawhak i he kemo o e mata, i he pā whakamui ai mea rea, aia e pā mai ia, e whotu hake ai mate, o tae wha au auha, pe e ririu wai a ki tau tolu. He hoko atu rewa ki he wholofola mo reso ni e whaosi. Ko pasta sai a vea. He gopau ke ai e au auhani, ai tae wha au auha, pe ke ai e he mateni ai tae mate. Koia, pe ka osi hono ai e au auhani ai tae wha au auha. Mo ai e he mateni ai tae mate. E toki wha mo oni ai rea ko tohi, ko wholohifo ai mate e he mālohi. E mate ko wha aho huhuna, e whai toka, ko wha aho mālohi. Ko huhu o mate ko yangahala, ko mālohi o yangahala, ko whono. Pene wango ia re o meihelangi o pehe mai kia te au, tohi, o kumono ia talu mei heni,
Ai pekia i he eiki. Io, o pehe ai lau malie koe uhi ki nau malolo me he nau ngahi ngaue. Ko au koe toi tu moe mo ui. O pehe mai ki a te au. Oua e mana wahe. Ko au koe uluaki moi ki mui. Ko au ia o ku mo ui kane mate. Pe koe ia te au ai ki o he te si moe mate. Ko mea i he finangalo a hotau e ki. I ene alo ofa lahi. Ke ave ai mo ui a hotau toko tahani. Ko ia o tau o atu a hono sino kere kere. Ko kere kere ki he kere kere. Ko efu ki he efu. I he amanaki le rei. He ilonga aki nau tolu o pekia i he eiki. Te nau toi tuu ki he mo ui tangata. O pekia ai maoni oni. Ka wikai ki tokanga ki ai e he tangata. Pe aku ave ai kai lotu mo oni mei he kovi. Emeni. Ko e houau ia me whaiki, ko e hoko te taimini, ko e ngai pōpuaki, e potunga aue. Whakatap ki a whio o tua mafi i hotau lotolo Tonga. Whakatap ki ane a whio, King Tupo Wono. Whakatap ki tahine Queen o Whina o Tonga, Queen na Naspau. Pōkoukole ki u whakamalu atu, i ngahi tala whakatap kakato, o kua whaki i he pangai o whanua mo i lotu. Ka ataa ki u whakahoko, ai pōpuaki, whekaunga mamahi, ai eikpalemia o Tonga. Ofiso e palemia, nuku alofa, a hotolu o Sanuali, wa awhe woua. Kia Lady Kalisi, Nopele Ma'afu mo whanau, api kongo ki e, Vaini. O ko whawhetai lahi ki he tau tamai whakalangi, i he whakakaloa mo ui, kone whai, o tawa usia ai tau whao ko eni. O ko whakapa apa, mo whakahoko atu, ai o ngoi whekao ngā mamahi mo oni kia te koe, whanau pae au mo e whamili. Ko uhi ko au kakala, a i tāniti, pa kāwai a eik Nopele Ma'afu ki au lahi, i hono Hili ki ngaue tapai o tua. Ko kakala e hiki whoki. He koe muawaka o hawea lahi. Ko eik tokon palemia. Ko eik minister whanua. Mga he koloa whakanatu la. Pe mo eik minister. He kautau malu i whanua ni a whio. I he kabineti. O i pule anga o ene a whio. Tau whamalo peke eiki. He tofa hotau hala. O fau he umamahini. Ke mau e pule anga. O konga ia ho eik kabineti o ene a whio. Mo i pule anga o Tonga. I he kalofiama na malama, ke takiama i he wā i tā whaingata, o i wholau ai pule anga. Pene me ite ki loto tatau, a ene tau anga. Ko tā i maalia e kapnetu en awhio, pe koloa ia ai pule anga o Tonga, i he ene mo ui, a hono tale ni ti mo i mawhai, a hono poto mo i tau ke. Io, na e no hono whatongia aki, ai mate aku whanua, mo i taliangi, ki whinangalo, o i whale hau o i whanua. Ko i tuku lau mea ia, o ha whatongia, na i hoko koe pā, kakala ma e pule anga o Tonga, i hene whakahoko whatongia, ki e whakatahatokoni o ene awhio, ki e kautau malu i whanua o ene awhio, ki ofisi o i palasi, ki e whale alea o Tonga, pa me kapineti o ene awhio. Nei ka mata ngaue a ki e nolo Nopele Ma'afu, i he kautau malu i whanua o ene awhio, i he ahotolo o maasi, tahiwa fitnima. Pena ia koa i he ako anga ka tet ofisa, o i kautau malu i whanua an usila. I he whakakakato e ako koe ni, nei komsonia, ke lafta niua, i o katapa, o i tahiwa fitnima. Nei kau i ngahi lakanga maalunga nei whanof ki a te ia, ai whawhi au kene a whio, king ta whahau te pouwha. Ofisa pule i he waha Keke, o kawai ai ka ate whakalangilanga ni a whio, kautau uta, ako, me whakatau kei ngaue, pe me ofisa whakatau kei ai kaumalu i whanua, o ni a whio ke pot ngaue ki muri. Nei whenga maali ako a ke nolo Nopele Ma'afu, i ngahi ako Keke o i taumalu i whanua. Ko e tumutumu ene ako, ko ene kau ke ako ai kau ofisa maalunga, ai tautahi, i he kolisi whakautau, ai tautahi Amerika,
Naval War College i Rhode Island. Na ni lawa ilele iai a mata itohi maalunga i ngahi ngaue ai tau malu i whanua. Koe makeheangia ai ne ako, koe uhi, koe ne kauat koe ofisa maalunga o i tau uta e hako anga o i kau ofisa maalunga ai tau tahi. I he tau tahi hiva whaa, na i kau watu ai koe ofisa takitau, ke ngaue whakamelino na i whakahoko, e tau malu i whanua tonga ki Bougainville, Papua New Guinea. Na i whakatoka ai e ke nolo Nopele Ma'afu, a mateu teu, mo i tau ke ngaue whakamelino, ai kau tau malu i whanua ne a whio, ke ngaue whakamelino, e ngai tau ki muini, ke Ot Solomone, ki Ulaki, pe Afghanistan. I aho ua sanuali waf mataha, na kakatai ai whaifatongia, tau i guanga ful maanima, mo i mahina e hongo ful a Nopele Ma'afu, i he kautau o ene a whio, pene maloloi e he tuunga, ko laftan ke nolo. Ka hi wafe ma tahani ma, a wawalo san mali, na te ui ai ke lakanga, koe me mipa, o poate tau malu i whanua, o ene a whio. Pe aho ua o maa asi wafta havalu, na whakanofe ene a whio, a Nopele Ma'afu, ke tuunga ofisa maalunga, koe ke nolo i he kautau ene a whio. Na ikai ke lawa hatau e taha ene malolo mi he kautau malu ene a whio, ko uia ke lakanga, koe sekretari, ke ne a whio, pena ne tongia whatongia koe ni i he tau e nima. Me he waf mataha, ke he waf maono. Ke ene a whio, king tupou wha, pe mo ne a whio, king seaus tupou nima. I he waf mavalu, na i whilia e Nopele Ma'afu, koe whafofonga whikaua e ho e Nopele, o i wahe whanua tonga tapu ke whali alea, pena hoko ai pe ane i he lakangani, i he tou whale alea e nima, o au ke wafe wataha. Koe ta uia e hongo ful mātoro. E ahu wawalo si ulai waf mahiva, na i whakanowhaia e Nopele Ma'afu ke lakanga, koe minista ki atakai mo whiliuli wake o ea, i he taimi na i pale mi ai, a toke tā wheleti, waka uta sevele. Na i hoko ai pea e minista a Nopele Ma'afu i he kapneti o ne a whio, mo ek pale mia e whaa. Toke tā whelet waka uta sevele, i waf mahiva, ek Nopele tu wakano, i waf hongo fulu, Samuela Akilis pohiva, i waf tā whaa, pe mo whaiwhekau toke tā pohiva tu ane toa, i waf tā hiva. Koe tā ue nima na e to ofohe i he lakanga koe minista o i atakai mo whiliuli waki o ea, me he waf mahiva, ki waf tā tolu. Tā ue hongo fulu māua, koe minista o i pot ngai whanua, mo ngai koloa whakai natula. Me waf mahiva, ke waf māua taha. Pai koe tā ue hiva, minista ke tau malu i whanua, o ene awhio, me waf taha ua, ke waf e no taha. I au taha ua ti sema waf taha hiva, na whakanowhai ene awhio ek Nopele Ma'afu ke lakanga fo ou, ko ek minista tali whikau ene awhio ke whakataha tokoni. Pe aho taha ti sema wafe wanoa, na whanowhai pe ek Nopele ke lakanga, ko tokon pale mia o Tonga. Ko ngai whakalangalangi, na whanowhai ai ek Nopele, ko Grand Cross of the Most Illustrious Order of Queen Charlotte, i waf hongofulu, Commander of the Military Order of St. George, i waf mahiva, Commander of the Royal Order of the Crown, i waf mavalu. Ko ngahi me tali na whakailonga aki, e ne whakahako whatongia, ke kautau malu i o ene awhio, ko Silver Jubilee Medal, Long Service and Good Conduct Medal, the General Service Medal, the United States Army Commendation Medal. I ngahi tau koen e whango ful maono, e ne tofaton, mo tongi melia e ne whatongia, o kukei ala, tangangat, e tala noa, o ne anga whakatamai o eiki, pa kino i fie, a ene tau hitakanga. Nane anga ofa ke whiohi, pe nane ofai ene kau ngaue, o i kai lau hake. Pe ne whukani ake, a ne whakahoko lelei, mo kakato. A hono whatongia, ki ene a whio, mo kakai o whanua. O i he tō ha whahinga kaukau. Isa, he si mausa au whangalupe, ko ne mānoa,
i he kali o pule. Kua toa e taha e ngai whetu, he otko kaweinga, ne uni he kalofiama, he kapnetu an afio. Ko whakamasifa, kafa ke pule anga o Tonga. Ko i ka wuka e, ko tau whakise ne wholau ki loto tatau. Ko pale amalani o ka wikuna, ko mo uita ngata o whakawhi au ki he hau. Tawange ki whakanonga koe, ko whanau paea, aki ai elito i lolo, o i whangumaringi me i tāniti. Peke ao whia ki mautolu, e he kelesi ai otua, o ko kei tu utai, pa i kai ngā tuwai. Koe maulo tu ia, mo himi i whangi au ni mango fulmataha. Sisue, ka kovi hok waka. I he wholau ke whonuan, e whaatako ni mai koa hata. Ko koepe. Ko koepe ka lolo hok hama, ko koepe ka mahai hok la. Ko koe ai pe, ka langa waka, ko koepe. Ko hai mo koe i he fustau la, ko hai mo koe o ka hou whanua. He lau, pe mo tauwha, ko koepe. I he loto whakaapa mo oni, ho akawa mei liku, koe pale mia o Tonga. Rosamond Bing, koe ofisa pule ngaue, put ngaue whanua, sa vea mangai kolo whakanatula. Ka ko tapu eluelu ma'afu mo i pio ka alafi. He ko hai au ki wa aua, a kato ka kala hi ngoa ku ala. E ngoe ka kala o huelo o hangai i tuilo ka mana. Te whai peha ki ariake, te rio ai awhio atu pō. Sio saia lausi o hifo, tuu o tari ai whare o tupou. He koe ofa anga ia o e tau tamai. Tapu ki o tua mafi, koe tui o itaniti mo taimi. Pea whakatapu atu ke tui haa mo unga, koe la a mo mofi o e otu Tonga. Tapu mo hono oho ana, koe kia awhi palavalu, fatu mehe mohu e wha, mo e lotu mauta. Tapu mo e tahine prinsesi, salote mafile o pilolevu, koe kia funga niua o e ngahi haa, mo Nopele tuita. Tapu mo prinsesi ata, tamsi i tui pere hake, mo e kau Nopele, mo haa mata apure. Tapu ki he tangata pare mia, mo e kau maulakanga o e pure anga. Tapu mo e tokoni sea o e wharea lea, mo e huhu'i whakafofonga. Tapu mo e Palestini, mo e kau whaiwhikau, mo haa lotu. Ka e umaa e ka inga o maafu tuko i au lahi.